Halo Bunda, tahu bedanya batuk ngikik dan batuk krok-krok pada anak? Nah, yang tadi namanya batuk ngikik, nadanya tinggi kayak siulan. Suaranya muncul saat anak bernapas dan buang napas. Tandanya saluran pernapasannya menyempit, bisa jadi karena bronkitis, asma, atau flek paru. Kalau batuk grok-grok gimana? Nah, yang tadi namanya batuk grok-grok, nadanya rendah, kayak orang lagi ngorok. Bisa jadi ada masalah di saluran hidung, tenggorokan, atau saluran napas besar lainnya. Beri cairan anak yang cukup, jaga ruangannya tetap lembab, hindari dari asap dan debu, serta berikan enteros untuk menjaga pernapasannya. Follow akun ini untuk informasi berikutnya. Anak sehat, minum Enteros.